Iya Bang Haji. Iya ini lagi di jalan. Ini udah mau nyampe, deket lagi. Iya ya. Cepetan, cepetan. Ayo, ayo. Mat, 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 angkat, mat. Iya bang. Ayo. Udah angkat cepetan bawa. Bang, tapi ondel-ondelnya rusak bang. Ya Allah. Nim, lu kalau kayak gini terus bisa kalah, Nim. Si Doni aja punya gaya baru, masa lu nggak punya? Iya, gue ngerti. Nice, Doni, nice. Gimana, Coach? Bagus, sejauh ini skill kamu makin hari makin bertambah. Saya nggak mau kalah di final nanti. Apalagi lawannya si Sanim, si bocah kampung. Nah, itu tuh yang gue suka. Pasti menang ini Doni. Oh iya dong. Buruan. Ini arak-arakan udah mau mulai. Iya, jangan khawatir. Saya pasti datang tepat waktu. Oke, yuk. Assalamualaikum. Aduh, udah. Lu kenapa pada bengong? Udah naik di atas, cepat kita berangkat. Bang, gimana mau jalan bang? Tuh lihat, bannya aja pada bocor. Hah? Astagfirullahaladzim. Kok bisa sih? Hah? Aduh. Kong, aduh ini mana waktu cuma 30 menit lagi. Nggak mungkin kita harus ganti ban dulu. Aduh, bagaimana ini, Kong? Jadi gimana, Bang? Sekarang begini, bawa barang masing-masing, kita pegang, kita jalan kaki, jangan pakai mobil. Ayo, ayo, cepetan. Ayo, cepetan, cepetan. Waktunya tinggal dikit lagi. Ayo. Cepat, cepat, estafet, ayo lebih cepat. Itu, bawa itu. Nah, ini nih, tinggal ini. Nih. Ini, Pak, Rubin. Ayo, rebain. Ikutin saya ya, jalannya. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Jadi mereka yang kalian bilang Jawa hantu. Mereka ibarat butiran debu untuk seorang Erik. Yah, masuk komplek. Udah ah, males. Yah, lebay lu. Pegang nih. Gue pengen manjat. Ya udah, lu mau kemana, Jul? Itu kan si Doni. Oh, jadi dia tinggal di komplek ini. Ayo buruan, Suruh cepetan ini belakangan. Ayo. Ayo dulu. Mundur, lewat sini, deketan lewat sini. Ayo, cepetan. Aduh. Ayo, terus. Cepet. Aduh. Aduh. Tuh bocah, ada-ada aja dah. Lah bikin gue sewot aja. Orang buru-buru ada-ada aja. Iya Bang Haji. Iya ini lagi di jalan. Ini udah mau nyampe, deket lagi. Iya ya. Cepetan, cepetan. Ayo, ayo. Mat, angkat, mat. Iya bang. Ayo. Udah angkat cepetan bawa. Bang, tapi ondel-ondelnya rusak bang. Ya Allah. Gimana bang? Yaudah, ntar kita dandanin tempat rumah yang hajat aja. Yuk. Ayo. Aduh. Lu yang mundur. Mundur, eh. Mundur, mundur. Ya udah, ya nganter sampai sini ya. Ayo buruan cepetan deh. Ayo cepetan, cepetan. Tuh, aduh. Ayo, ayo, turun, turun. Cepetan, cepetan. Udah, taruh sini, Aduh. Assalamualaikum, Haji. Salam. Lu mah kebangetan, Din. Kita kan janjian abis lohor terus mulai. Acara udah kelar, lu baru nongol. Astagfirullahaladzim. Saya tahu Bang Haji, tapi saya lagi dapat musibah. Makanya saya telat datang kemari. Gua kecewa sama lu. Gua kagak bakal lagi nanggep ondel-ondel lu. Awas. Aduh, aduh. Cepetan. Woi, mundur lo. Lu yang mundur. Mundur, eh. Mundur, mundur. Ya udah, ya nganter sampai sini ya. Ayo buruan cepetan deh. Ayo cepetan, cepetan. Tuh, aduh. Ayo, ayo, turun, turun. Cepetan, cepetan. Udah, taruh sini, Aduh. Assalamualaikum, Haji. Salam. Lu mah kebangetan, Din. Kita kan janjian abis lohor terus mulai. Acara udah kelar, lu baru nongol. Astagfirullahaladzim. Saya tahu Bang Haji, tapi saya lagi dapat musibah. Makanya saya telat datang kemari. Gua kecewa sama lu. Gua kagak bakal lagi nanggep ondel-ondel lu. Bang Haji, jangan begitu dong. Pasti kapan-kapan saya nggak bakal ngecewain lagi dan nggak bakal kayak gini lagi. Beneran Bang Haji? Kagak, kagak. Kagak ada lain kali. Maaf ye, gua kagak ngasih uang cancelan. Karena lu yang salah. Tapi Bang Haji. Teman-teman, kita pulang lagi. Ya, kita bawa pulang lagi. Ya, maklum lah. Gue jadi ngerepotin lu. Din, kok pada diem? Tadi lu suruh gue buru-buru, sekarang pada diem. Ayo, gue udah gak sabaran pengen naik nih. Ye. Kong, baiknya sekarang kita pulang aja, Kong. Ya, kenapa? Udah, nanti saya ceritain di rumah, ya. Ayo, ayo, kita balik lagi. Udah, ayo. Ayo, Kong, kita pulang, Kong. Ayo semuanya. Nim, Nim, Nim. Nim, gawat, Nim. Ternyata si Doni anak kompleks sebelah, Nim. Tadi gue lihat dia lagi latihan, Nim. Pokoknya, Nim, lu harus hati-hati, Nim. Kalau lu nggak punya gaya yang baru, pokoknya susah deh, Nim, ngalahin Doni. Rasanya berat banget saya, Beh. Kenapa tiba-tiba ondel-ondel kesayangan Babe hancur? Apa ini bertanda kalau sanggar warisan Babe mau tutup? Saya bingung, Beh. Umur saya semakin lama semakin tua. Orang yang saya mau warisin romannya ogah-ogahan buat ngelestariin kesenian warisan dari Babe.